She Aro kubona kwa magana ntari kuranyumva. Sa nakumvise. Ntabwo ukeneye isabuni. Ngiki. Tora. Warurindira iki none? Gushaka gusa kunyumviriza gusa uko nguma mvuga imisi yose mvuga nabi kubera amafaranga. Ntuca kwimva ko ari gihe amahera abura. Amahera abura. Uva ngaha mu gitondo ugenda. N'ubu ugiye kurondera amafaranga. Erega amahera ashobora kubura. Amahera ashobora kubura. Ndashobora kugenda nkabura. Wari kwihenda gusa hamurabere icuma nari kugukorera ino munsi. Imisi yose usigira 2 5 ukabona ukacuza usakira. Hewe ugende. Sawa, wowe ugende gusa umenye uko kuzana amahera asumba ya. Wese namanda kubarira. Ubu jewe ndagenda. Nagusiga muri akwira gutunganya ivyo mu rugo. Ubu nawe urambaye akamini uragiye. Aya masaha. Ugiye he? Nushobora kumbara ugiye. Urumva cyangwa ari wowe? Aya masaha ya. Usohotse urugo ubu nyene. Kuri mugoroba. Gusohoka urupangu ugiye aya masaha. Urumva cyangwa ari wumva? Ubu rero usigaye ari wowe umugabo mu rugo. Usohoka irembo nawe ukarenga irindi. Je ko usohoka urupangu ugiye kurondera se nawe wari ugiye kugira ati. Ahora ni mubyo muravuga. None ubwiye ahantu wari ugiye. Mwiri joro wari ugiye he? Nta matwi ugira. Je ndavuga ukamufyurira amaso gusa. Ndavuga ukamengo ntiwumva. Je navuye hata kutambwiye ko hari hano wava ugenda wowe. Ibi bishatsi byacu. Misi yose ubona uhombwira ko warugiye he unyene muri joro. We murabona? Wese namara ndakwihaniza. Iyo ngusize mu rugo nukuguma mu rugo nyene. We nakubwiye kanga ndakubwira kangahe wowe. Ndakubwira kangahe. Wese namara ndakwihaniza. Iyo ngusize mu rugo nukuguma mu rugo nyene. We nakubwiye kanga ndakubwira kangahe wowe. Ndakubwira kangahe. Wese namara ndakwihaniza. Iyo ngusize mu rugo nukuguma mu rugo nyene. We vuga kangahe wowe. Vuga kangahe.
mama nzosubira we mvuga kangahe mama ndakubwira kangahe ubu ndakubwira kangahe so haguruka muhira ni ngombwa okay wihende sindagusanga muhira urambona Kochenga. Heje gukosora. Heje gukosora. Wewe wari ngaho. Haje unda ukabona n'uhagaze mu. Reka muhungu ni hatari. Jumugoro ubu. Nukumena kumenya. Atumeza n'uburofu. Tafise umugore wa muhungu. Nimba ari gikashi. Ese mpajya amazi ngo yizanire. None waramuzanye nawe acha kugira umubonye. Muze hi yumva ha. Ikintu ndamubwira. Tamugutwi. Umengo bari intumva. Jesse ndiko basi wabo barabayanga ngira bakunda kura. Ibya binyama by'umutwe bimwe byitwa intumva. Hako muhungu rero ndavye ukuntu umukuru singene yakuba. Kera umuntu namusubiye ndamukubita cyo gituma nubwo ntaha. Nico kuzana iki byo kujya nkamuha kabyihweza ngwe ngo mandeke ngo naye ngo bangura kuri ibitaro umugore. Ana wa mungu rero wa muhungu. Wari umugenzi. Abagore kora bari intumva. Genda utemugutwi umena amatwi niho yumva. None yo kubaha gute? Ndabona no kuri. Aho muguma murekera nk'abana. Urumva ubu. Ntaha. Ninga bati akana bati nanye ni nta birafu ni dudu direct. Nuko nyene kubera udataye mu matwi ntivyumva kidakwiye no kuzana abagenzi ko kuna mama bakintu bavamamara mu bagenzi narutamuhana none hoya muhongo oya ubu jembere na Jesu bengahe nyuma ahinyuma gatoyi manterame gatoyi zure ndavye ari karigira zure ndavye ari karigira gusa usanze cyo jewe manwe terekana myo Halo, yego kana. Bite Emmanuel. Waduduye. Watu waguma kubanzaguma bakugira imbwa biragusha. Je ndazi uko umunsi dusekana ndakurahi. Uno munsi haracu wambaye. Nibishoka. Wowe utiha icyubahiro uri umugabo mu rugi wawe. Wewe birakuraba n'akazi kawe. Haje warankoreye umuti nanjye nawe uvuguse kuziko karategezwa kunwa nubwo burura. Sawa we dudura nta ngora ntuzosubira. Sawa. Haugaranyuka. Uno munsi wapi? Ejo tumanza nzinduke kumwicupa kwa komoni. Ndoba kumwicupa ya. Ndoni ndo gisho cyavuye yo. Avuze hina ni hi.
Nana abantu baza gutembera sibyo kuryina. Ewe. Ubundi naguhamagara, uwo byubu, naguhamagara ntunanyitaba. Umva ko umugabo wawe. Inyasi naye. Kubona ubwo ntari kwamva rero. Se muba mugomba umuntu amanza bakore mu matwi no mabota mbasha kumva neza umuntu. Ubwo urabaye n'ikigugu, urabaye na bubu ntuvuga. Cyo umanza bakore mu matwi, manza gutere nkabi. Cyangwa ubwo umuntu amanza gukubite nkabi. Ariko umuntu agukora mu matwi akagugutura neza bebe ukamanza ukumva neza. Ariko narazimiye. Mundanye umugore nk'abandi. Wote ubwo umuntu amanza gukuruguta gukora mu matwi nkabiri. Ingini gakana no gitera amakofi. Ariko ndakwereke akagabo imisi yose juza unzanira uburofu mengaje ndakwica kunyana neza nudosure kuzaje kunyiza kunzanira wakagabo nundi musije nudosure kandi kuza unzanira ko uburofa urabona ibigabo byuko singene bikimena nejo bunizo ubuhanzo cyane kuniga wakigabo chiki nuzanira urabona je nani twavukanye wa mutwawe Sigo bumani wabo nini. Ndabanda ta.